Taith ar y tren. Dim byd sbesial, mae miliynau o bobl yn cymryd y tren bob dydd ar draws y byd. Ond y daith dren gyntaf erioed digwyddodd yma yng Nghwmtaf. Richard Parks ydw i. Nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf difrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein cenedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr Newidiodd Gymru. Ar ddechrau'r 4ef ganrif ar 15, yma'r Merthyr Tydfil, mae'r diwydiant heirn yn ffynnu. Adeiladodd y dyn busnes, Richard Trevithick, fforneisi mwyar yn y byd. Gyda help ei ddynion, wnaeth Trevithick ddyfoesio ffordd newydd i greu heirn. Mae'n ratach ac yn gryfach. Ac yn fuan iawn, mae ffatrïoedd ar draws y byd yn copio'r broses. O'r Almaen i America, mae nhw'n galw fe y dull Cymraeg. Mae heirn yn drwm, a rhaid ei symed i'r fachnad. Ceffyl a chart i ddechrau, ac wedyn camlesu. Ond mae camlesu yn ddrud iawn i'w hadeiladu. Dim ar chwarae bach, mae creu rhywbeth fel traffont Thomas Telford ym Mhont Cysylltau. Dyw Merthyr ym mhen pellaf Cwmtaf, ddim yn lle cyfleus iawn. Felly, mae Richard Trevithick yn derbyn challenge, bet oddi wrth Samuel Humphrey. Mae Humphrey yn berchen ar weithfeydd heirn arall yn yr ardal. Mae'n cynnig bet o 1,000 o bunnoedd, ffortiwn bryd hynny. Y bet ydy hwn, ei fod yn gallu tynnu 10 tynnell o heirn, y 9 milltir o Ferthyr i Abercynon, tu cefn i Injun Stêm. Ond mae gyda Humphrey gyfrinach. Mae peiriannydd o Gernyw, Richard Trevithick, eisoes wedi adeiladu Injun Stêm iddo fe. Mae'n sefyll yn stond yn waithfeydd Humphrey. Felly dyma Humphrey yn gofyn i Trevithick i addasu yr injun i redeg ar hyd Rheilffordd. Cyn bo hir mae'n barod. Mae 5 tram tu cefn i'r injun, gyda 70 o ddynion a llwyth o heirn. Araf iawn ydy'r daith gyntaf, 5 milltir y awr ar y mwyaf. Mae rhai o'r cledrau yn torri o dan y pwysau, ac mae simnau'r injun yn taro pont isel. Ond mae Trevithick yn llwyddo i drosio'r peiriant a chyrraedd Penydarren. Mae Humphrey yn ennill y bet, ac ers y diwrnod hwnnw, mae Rheilffordd wedi newid y byd ar gyfer miliynau o bobl ar draws y byd. Does dim ffordd well i deithio. Ond faint o bobl sydd yn gwybod mae yn fan hyn yn y cymoedd oedd y daith dren cyntaf. Dim llawer.